no mis see riik kui selline äriühing , noh lihtsalt öeldes on ta ju lihtsalt äriühing , ta on lihtsalt üks ettevõte , eks . et ideaalses maailmas võiks ta olla ju noh , nii-öelda siis haldusüksus , mis teenib siis hallatavat nii-öelda siis rahva huve , noh õigem nii-öelda ongi , kui sa nüüd põhiseadust vaatad , eks ole , või mingisugust kõrgemast tõest lähtud , siis sa saadki aru , et mina võtan vastutuse sellepärast , et külarahvas ja ma võib-olla ei tahagi seda vastutust kanda . Ma, sest see on raske töö, aga kui teie kümnekesti ütlete, et mina olen kõige õigem mees selle asja eest no, ütleme, otsuseid vastu võtma või siin kollektiivi nimel otsustama, siis olgu, ma teen seda. Aga sul peab olema, teil peab olema võimalus mind ka sellest positsioonilt taandada, kui nii vaja on, eks ole. Või siis, kui ma oleksin ise moraalselt piisavalt õige mees või lähtuksin moraalsest eetilisest kompassist on ja siis ma, kui ma tajuksin ära selle hetke, kus minu otsused tõenäoliselt on toonud teile rohkem kahju kui kasu, siis ma taandaksin ise ennast sellelt positsioonilt. Aga mida meil kindlasti ei tehta, eks ole, et kui seda ka tehaks, siis seda tehakse mingisugustel poliitilistel motiividel, mis tähendab, et eestuksest välja, tagantuksest jälle sisse. Noh, hea näide on Jüri Ratase manööver, noh, mõni mõtleb, tead õige mees, ainus õige mees, kes astus tagasi ikkagi, eks võttis vastutuse, aga seda tehti ainult selleks, et noh, poliitstrateegilise manöövrina siis lagundada valitsus ja tuua võimul uued jõud ja minu jaoks on nagu naeruväärne, et olles ise EKRE liige, ütlen selles julgelt ka välja, et kahjuks meie erakond peab siis jälle rääkima seda sama juttu, et no kellega me ikka selle koalitsiooni siis teeme ja no kui me peaksime siin tegema üldse, no keskerakonnaga ikka teeme. No kes on eelmistel valimistel, kohalik omavalitsuse valimistel oli kõigi põhilöök lause, no keskerakonnaga nui neljaks ei tee, sest see on see kõige korruptiivsem seltskond. No mitu korras ühte ämbrisse astunud. No täpselt, no ja kui lühik aeg kulub inimestel selleks, et kõik ära unustada. Täis pikkuses intervjuu ja veel palju muud põnevat leiate Vanglaplaneedi vastupanu liikumise lehelt. vanglaplaneet.ee/vastupanu. Aga enne kui sinna tõttate, jagage seda videot kindlasti ka teistega. Sakra patareisal tulistas lembitud mitmel korral ja see lembitatus väga raskes olukord, ülevalt pommitati ja lennukite pealt ja maalt siis patareid, Saksa patareid tulistasid ja seal lembitul tekis üks nii rooli rikke ja seal siis pitkalt tuli signaal tagasi tulla, aga komander vastas, et ei saa tulla, meil on siin hea olla.